tampil yang ini. Ayo ambil. Mana? Ini baju. Ya. Mama, suara apa tuh, Mak? Ya. Coba kasih dulu ya. Makan dulu. Mama. Iyalah kau. Kau siapa? Nanya Om Gendruwo. Iyalah. Bapakmu kemana? Gimana kabar bapakmu? Ini tengok nih. Bapakmu ini nggak pernah rawat apa ya? Rawat rambut anaknya ya. Ayo sini. Ikut aku ya biar perawat aja sini.